Бүгін РСФСР онна саха СССР культуратын үтелі құлайты СССР телевидениятын онна радиатын тұйгын өрдігі категориялы диктер Афанасий Готовцев тұғы онса. Саха радиатын көмес қолағыр үбілуін көрсі Саха Республикатын нұродыны артығы өрдік атын әдділер. Бүгін Афанасий Николаевығы бейінтан тақсы сылуелі әбет коллективе әрділеті онны честеді. Джакузкай саңарар. Үйтіа сасырданын таварыстар. Бүкірдік Афанасий Готовцев баритон колығынан Саха Джонун үйтіа сарсырданын тағардылы көрсірі. Афанасий Николаевич нам қатыры ғар осқолыны бітірері сырыттығына Саха театрын режиссері Спиридон Григорьев тақсан таланна хуалы таба көрен драматическы курсқа үлджекер біте. Оның Афанасий Готовцев үлетін музыкальный драматический театрға сағалауыда. Театр көбеліген арадия художественный белгілері үйрек әлемін ағылы диктердер алыс жой коластақ арадия панишне коластақ әбеккен онан жа бігеға диктеріне кәлдіген ұғырадыңды қорғын бүйбін редакторынан әмелелейбін жұлқырыр үшкер бөтін әмелелейбін әлбек үләнің наразыген үлелебік керемін. Афанасий Николаевич үлетігер бірінеті күстәк болан жәйбәр сылжыр ғылжыт құнар қонағы керет әтім. Кергенмер бастық ұлыған оғыты бұн дәлкілер. Кергенін аны көргімнің қытта искусства білейіндер біде. Владимир Климов ставил Бахчисарайский фонтан. У меня была роль вот подруга Марии Полонез, бал. Первый акт, открывается занавес, и вот, значит, мы шагаем полонезом. Вот он там танцевал, в этом вот, и вот так вот мы познакомились. Ол спектакль габастан сеттих тереттен алту антан тақса соустата бирге илляхтик-эйляхтик орулдор. Икки кыз түріппеттерен сен, қос сен әбелеғы хилер болан күн бүгін жолуғынан ағынылдар. Любовь к музыке, вот он как-то... Он занимался со мной, самоучка, поскольку он не знал клавиатуры, но он как-то всегда мне говорил: «Доча, играть нужно с душой». Я еще маленькая была совсем. Заниматься не очень любила. Мне мама ставила будильники, говорила: «От сих до сих». Я сидела и иногда подводила эти стрелочки. Халтурила иногда она у меня. А теперь я очень благодарна. Конечно, да. Афанасий Николаевич искусство кейта. Манчары музыкальный труруга бастыканнан манчары обырған ребеда. Үнкүйхіт, ұрығыт, диктар әті барты кені онны бей ұрғын жұд. Бұ қартығына кені қақалбыт соғады құледі болар. Рубенс ден художник Ақотон Альбоп ден бұл үзнамейті қартығын әті бұ. Оны болғаны мен Ағаньок ден Лұқан журнал барыды. Ол екі тұғы бұрды арылыдығар. Мандық о қартығыны бұ. Оны мен болғаны ұлағын нардағым дейбі. Кені сөн қолыға төхілі әкігінен кеге сырдыққы ғойбұта үгіз күліне чаты үрдікке көтіп біте болой. Саха Левитана Афанасий Готовцев бүгін тоғу ғонсағын бұ күрдің үйірі көті көрсір. Самы ғылауыны үйірі көті ғыджан, оны үйлені таптыр, идеғын таптырген, ол барта дұғыыны берер, оны кеге енеке тадыстықты ұлағатар. Әті бейті түрін күрдік, әнікігі тардығытан көрдің. Кәргенін аңны көргенна, оғылырың, сенлерін, қос сенлерін тапталарынан қынаттанан өссі да ұғымның жолуақты көлір. Афанасий Николаевич. Олег Улисов, Андрей Секретов, Сахат Львенте, Джакузкай.